Ye^le^mi 1156 pin sou ninh nyei zaang nyei ga'ndiev. Nzaangc jieqv, Ye^lu^saa^lem mbaang mi'aqv. Beiv mangc Da'nyeic Hungh Douh 24 zaang caux 20 yiemc. Da'nyeic Zunh Doic Douh 36 zaang 17 yiemc mingh taux 21 yiemc. Ye^le^mi 52 zaang da'yietv taux 30. Naaiv 39 zaang da'yietv yiemc. Se^nde^ki^yaa zoux Yu^ndaa nyei hungh da'juov hnyangx 10 hlaax wuov zanc, Mbaa^mbi^lon nyei hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa, caux ninh nyei zuangx jun-baeng daaih. Mborqv yaac weih jienv Ye^lu^saa^lem. Da'nyeic yiemc, yiem Se^nde^ki^yaa zoux hungh 11 wuov hnyangx 4 hlaax saeng-juov, zingh laatc zuqc mborqv tong mi'aqv. Da'faam yiemc, Ye^lu^saa^lem zuqc mborqv baaic nyei ziangh hoc, Mbaa^mbi^lon Hungh nyei zuangx jien bieqc mingh zueiz jienv mbu'ndongx nyei gaengh maaih Ne^gan, Saa^le^se, Sam^saa^gaa, Samgaa, Ne^mbo zoux jien nyei bieiv wuov dauh San^se^kim zoux hlo nyei jien wuov dauh Ne^gan, Saa^le^se caux Mbaa^mbi^lon nyei hungh zengc njiec nyei yietc zungv jien. Yu^ndaa Hungh, Se^nde^ki^yaa caux yietc zungv baeng buatc ninh mbuo ziouc lungh maanz hmuangx, lungh muonz zanc, lungh muonz zanc gan hungh diex nyei huingx caux i norm laatc mbu'ndongx nyei gaengh biaux hungx jienv Aa^laa^mbaa mingh. Mv baac Ken^ndie nyei jun-baeng zuov jienv ninh mbuo mingh zunh, zunc jienv ninh mbuo mingh zunc taux Ye^li^ko nyei ndau-baengh ziouc zunc zaaic Se^nde^ki^yaa aqv. Ninh mbuo zorqv duqv ninh ziouc dorh mingh taux Haamatv Deic, Lim^laa Zingh, Mbaa^mbi^lon Hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa wuov. Ne^mbu^katv^netv^saa ziouc dingc ninh nyei zuiz. Yiem Libv^laa, Mbaa^mbi^lon Hungh dorng jienv Se^nde^ki^yaa nyei m'zing daix ninh nyei dorn mbuo. Mbaa^mbi^lon Hungh yaac daix nzengc Yu^ndaa nyei yietc zungv zoux hlo nyei mienh. Ninh aengx zoux bun Se^nde^ki^yaa nyei m'zing maengh yaac kaux jienv limc weic dorh ninh mingh Mbaa^mbi^lon. Tien-ndie mienh longc douz buov hungh dinc yaac buov baeqc fingx nyei biauv, aengx caeqv Ye^lu^saa^lem nyei zingh laatc. Goux hungh nyei domh baeng-bieiv, Ne^mbu^saa^laa^ndaan dorh yiem zingh zengc njiec nyei mienh caux biaux daaih bieqc ninh wuov deix caux corc yiem jienv wuov zengc njiec nyei mienh. Goux hungh nyei domh baeng-bieiv, Ne^mbu^saa^laa^ndaan bun deix maiv maaih haaix nyungc nyei mienh jomc mienh liouh njiec yiem Yu^ndaa Deic doix wuov deix ziangh hoc ninh yaac zorqv a'ngunc huingx caux lingh deic jiu bun ninh mbuo. Ne^mbu^katv^netv^saa goux Ye^le^mi. Mbaa^mbi^lon Hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa, paaiv waac gorngv taux Ye^le^mi mbuox goux hungh nyei domh baeng-bieiv, Ne^mbu^saa^laa^ndan gorngv, Meih oix zuqc dorh ninh mingh goux longx ninh, maiv dungx zoux haaix nyungc hoic ninh. Gorngv haaix nyungc gunv tengx ninh zoux wuov nyungc. Hnangv naaiv goux hungh nyei domh baeng nyei bieiv wuov dauh Ne^mbu^satv^mbaan caux zoux hlo nyei jien, Ne^gan, Saa^le^se caux Mbaa^mbi^lon nyei hungh yietc zungv zengc njiec nyei jien. Paaiv mienh mingh siouv gaengh nyei baeng nyei laatc gu'nyuoz dorh Ye^le^mi daaih, ziouc jiu bun San^faan nyei fun, Aa^hun^kam nyei dorn, Ge^ndaa^li^yaa, dorh mingh ninh nyei biauv. Hnangv naaic, Ye^le^mi duqv yiem baeng baeqc fingx mbu'ndongx. E^mben^me^lekv maaih lamh hnamv. Ye^le^mi corc zuqc wuonx jienv siouv gaengh nyei baeng nyei laatc gu'nyuoz nyei ziangh hoc, ninh duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, Meih mingh gorngv mbuox E^ti^o^bie Mienh, E^mbetc^me^lekv, Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Yie oix yiem naaiv norm zingh ziux yie laengz nyei waac zoux ziangx ciouv nyei sic, maiv zeiz zoux longx taux wuov hnoi yiem meih nyei nza'hmien zoux ziangx. Mv baac Ziouv gorngv, Wuov hnoi yie oix njoux meih, meih ziouc maiv zuqc jiu bun yiem meih gamh nziex wuov deix mienh nyei buoz-ndiev. Weic zuqc yie ndongc haaix zungv oix njoux meih, meih yaac maiv zuqc nzuqc ndaauv daix. Mv baac meih oix duqv maengc ziangh benx mborqv jaax duqv daaih nyei zingh nyeic, weic zuqc meih sienx kaux yie. Ziouv hnangv naaiv gorngv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Maaih norm baav nzaangc yie doqc dorngc, mv baac yie doqc i nzunc, dongh nqa'haav nzunc zuqc mi'aqv. Mv duqv weic naaiv, meih mbuo buatc yie mv haih doqc daaih doqc dorngc, meih mbuo haiz youz mv oix doqc, mv duqv hnamv taux naaic oc. Mv gunv yie doqc dorngc, yie doqc i nzunc, mv baac nqa'haav nzunc zuqc mi'aqv. Tov Tin-Hungh tengx jienv meih mbuo longc hnyouv nyei doqc, tengx yietc laanh mbuox jiex laanh oc. Tengx mbuox jienv doic mingh juangc jienv hoqc oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv oc.